Nongera mbasuhuze mbifurize kugira ibihe byiza mwebwe mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari muri Uganda, Repubulika Demokarasi ya Kongo, Uburundi n'igihugu cya Tanzania. Namwe dukurikiye muri mukana muri imbere mu gihugu cy'u Rwanda, mwese ndabasuhuza mbifuriza ibihe byiza, mbaha ikaze makuru yacu ku itariki ya 9 ukwezi kwa gatatu 2026. Byinshi bikomeza kugenda bigaruka muri rusange, gusa mbabwira ko ni inkuru nziza ku gihugu cy'u Rwanda, ni inkuru yihutirwa cyane kuri nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ariko kandi uyu muyobozi w'ikirenga wa Iran yitwa Mojtaba Ali Khamenei akimara kugirwa umuyobozi w'ikirenga w'igihugu cya Iran. Hari amakuru akomeye cyane ndaza kubabwira rero ko uyu muhungu wa Khamenei yagizwe umuyobozi w'ikirenga wa Iran muri rusange. Ariko kandi mu makuru akomeye cyane ndabwira ko abasirikare b'u Rwanda bari muri Central Africa bizije umunsi w'abagore. Turaza no kugaruka muri aya makuru kuri manda ya gatatu ya Perezida Felix Tshisekedi, akaba rero ariho twerekeje ni Ministre wa Repubulika Demokarasi ya Kongo nk'uko akomeza kugenda abitangaza muri rusange. Hanyuma Loni yashinje abagize inzego z'umutekano za Repubulika Demokarasi ya Kongo na FDLR gufata abagore ku ngufu. Ariko mbere gato yuko tuganira kuri makuru yose muri rusange, reka tujye kuri inkuru. Ni breaking news. Inama y'impuguke muri Iran yagize umuhungu wa Ali Hossein Khamenei, Mojtaba Hossein Khamenei, umuyobozi w'ikirenga w'iki gihugu, nyuma y'igihe kirenga icyumweru se yiciwe mu gitero cyagabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Israel. Inama yemeje itorwa rya Mojtaba kwa 8/2026 isaba abaturage ba Iran rero kumushyigikira no gusigasira ubumwe hagati yabo, cyane cyane mu gihe kandi igihugu cyabo kiri mu ntambara na Amerika na Israel. Perezida wa Amerika Donald Trump aherutse kubwira itangazamakuru ko igihugu cye kitazemera ko Mojtaba aba umuyobozi w'ikirenga, agaragaza ko ashaka kugira uruhare mu gutoranya ukwiye kuyobora igihugu cya Iran. Minisitiri w'ingabo wa Israel Katz yavuze ko kugira Mojtaba umuyobozi w'ikirenga wa Iran bigiye gutuma ahinduka igipimo kugira ngo rero yicwe nk'umubyeyi we. Mojtaba afite imyaka 56 y'amavuko, akaba kandi ari umuhungu wa kabiri wa Khamenei. Nubwo nta nshingano yari afite mu buryo buzwi, abakurikiranira politike yo muri Iran bahamya ko yagize uruhare rukomeye cyane mu miyoborere y'iki gihugu. Bivuga ko Mojtaba ari umuntu ukorana bya hafi n'umutwe w'ingabo zidasanzwe za Iran, kandi ko ibikorwa byabo byose abigiramo uruhare rukomeye. Muri 2007 inyandiko za Amerika zasohowe ku rubuga rwa WikiLeaks zagaragazaga impungenge ko Mojtaba ari gukurana imbaraga kandi ko ashobora kuba agira uruhare rukomeye cyane mu buyobozi bwa Iran. Muri 2019 Amerika yafatiye Mojtaba ibihano by'ubukungu imushinja guhagararira se mu nshingano kandi atarigeze atorwa cyangwa se ngo ashyirwe mu myanya uwo ari wose muri leta ya Iran. Umusesenguzi akaba n'umwanditsi w'ikinyamakuru The Atlantic yitwa Graham Wood yatangaje ko mu kwezi gushize yavuganye n'umwe mu bazi Mojtaba amubwira ko umuyobozi w'ikirenga mushya wa Iran ari umuntu mubi cyane ku isi kandi ko ashobora kuba ari umugome kurusha umubyeyi we. Bitandukanye n'umubyeyi we, Mojtaba we ntagendera cyane ku mahame y'idini ya Islam. Ibi bigafatwa nk'ikintu kibi cyane kuko ibyo Khamenei yihanganiraga ashingiye ku byanditswe muri Quran, we ashobora kandi kutabyihanganira nk'uko amakuru akomeza kugenda abivuga muri rusange. Mbere gato kandi yuko tujya ku yandi makuru, reka mbabwire ko Loni yashinje abagize inzego z'umutekano za Repubulika Demokarasi ya Kongo na FDLR gufata abagore ku ngufu. Ni agashami k'umuryango w'abibumbye gashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kitwa BCNDH, kagaragaje ko inzego z'umutekano z'iki gihugu n'umutwe w'iterabwoba FDLR byagize uruhare rukomeye cyane mu byaha byo gufata ku ngufu abagore byakozwe muri 2025. Itangazo ry'aka kanama ryasohotse ku itariki 8/2026 rivuga ko mu mwaka ushize abagore 854 n'abakobwa 672 bafashwe ku ngufu, harimo hafi 80% bo mu ntara ya Kivu Amajyaruguru na Kivu Amajyepfo. Akanama kasobanuye ko imitwe yitwaje intwaro irimo iyo mu ihuriro Wazalendo, Codeco, FDLR na ADF yihariye 75% mu gufata abagore n'abakobwa ku ngufu, kandi ko ikibabaje kurushaho ari uko abo mu nzego za leta zirimo FARDC, PNC na ANR bagize uruhare rwa 19% muri dosiye zaboneweho amakuru. Aka gashami kagaragaje ko ari abagore n'abakobwa bafashwe bugwate igihe kirekire bakajya bafatwa ku ngufu kenshi n'ingabo za leta, polisi, abo mu rwego rw'iperereza cyangwa se imitwe yitwaje intwaro. Bamwe muri bo bagatwita ku babyaye abana
biturutse ku gufatwa ku ngufu. Aka kanama kagaragaje ko bamwe muri bo aba bana banzwe n'imiryango ntibandikwa mu bitabo by'irangamimerere kandi ko bafite ibyago byinshi cyane byo kwinjira mu mitwe itwaje intwaro. Akanama kasabye ingabo za leta ya RDC n'imitwe itwaje intwaro guhagarika imirwano bikarekura nta mananiza abagore bose n'abakobwa bagize imbohe, bikanahagarika kandi kugira kubafata ku ngufu. Yasabye leta ya RDC kandi kugeza mu butabera bakoze ibi byaha abana bavutse ku bagore n'abakobwa bakandikwa mu bitabo by'irangamimerere kugira ngo ntibakomeze kandi guhezwa muri rusange, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Byinshi bikomeza kugenda bivugwa, gusa ariko mbere gato yuko tugaruka ku yandi makuru, reka mbanze mbabwire ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame yasezeye kuri Ogielo Waloni wasoje inshingano ze mu Rwanda. Mu by'ukuri uyu ni umugabo wakoze akazi gakomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda kandi yirinda kubogama. Hanyuma rero Perezida Paul Kagame yasezeye kuri Ozonia Ogielo wasoje inshingano ze zo kuba umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni mu Rwanda. N'amakuru yashyizwe hanze n'ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro ku itariki ya 8/26 byagize biti kuri iki gicamunsi kuri Village Urugwiro Perezida Paul Kagame yakiriye umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni mu Rwanda Ozonia Ogielo bagirana ibiganiro byo kumusezeraho. Muri Nyakanga 22 nibwo umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres yahaye Ozonia Ogielo ukomoka muri Nigeria izi nshingano, yarasimbuye Fode Ndiaye wari muri izi nshingano kuva muri 2017. Ogielo abinyuje kuri X yagize ati nshimiye cyane Perezida Paul Kagame na guverinoma y'u Rwanda ku myaka ine ubufatanye budasanzwe hagati ya guverinoma n'itsinda ry'ishami rya Loni mu Rwanda. Yavuze ko uwo ari we wese wuzuriza inshingano ze mu Rwanda akomeza kugirana umubano narwo ubuzima bwe bwose asigaje. Ati warakoze Rwanda. Ogielo afite inararibonye y'imyaka hafi 30 mu mishinga ijyanye n'iterambere rirambye, imishinga yakoze ihagarariye Loni muri Afurika no muri Aziya yo hagati. Yabaye kandi umuhuzabikorwa w'amashami ya Loni muri Kyrgyzstan nyuma ya none yo guhagararira amashami ya Loni nk'iryita ku iterambere UNDP n'iryita ku mibereho myiza y'abaturage UNFPA. Nanone kandi muri iki gihugu yakoze mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ethiopia, Kenya na Ghana byose kandi akorera Loni. Mbere yo kwinjira muri Loni, Ogielo yakoze inshingano zirimo kuba umwarimu muri kaminuza, umunyamakuru, umushinjacyaha n'ibindi yakoreye mu bihugu nka Ghana, Liberia, Malawi, Namibia, Sierra Leone, Nigeria n'ahandi. Afite impamyabumenyi y'ikirenga PhD mu bijyanye n'amahoro no gukemura amakimbirane yakuye muri kaminuza ya Ibadan muri Nigeria. Afite impamyabumenyi kandi icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'icungamutungo yakuye mu Faransa n'indi nk'iyo mu bijyanye n'amateka yakuye muri kaminuza Nigeria. Muri kaminuza Nigeria kandi yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'amateka n'indi nk'iyi y'amategeko. Loni kandi umufatabikorwa ukomeye cyane u Rwanda mu buryo butandukanye, cyane cyane kuva muri 7 ubwo rwinjiraga mu bihugu 8 amashami ya Loni kandi akoreramo abumbiye hamwe. Loni yafashije kandi u Rwanda mu igenamigambi ry'igihe gito n'igihe kirekire nko muri gahunda y'imbaturabukungu ya EDPRS yaba icyiciro cya mbere n'icya kabiri, gahunda yo kwihutisha iterambere mu cyiciro cyayo cya mbere ndetse n'icya kabiri NST2 kirimbanyije muri rusange. Mu mpera za 2024 byatangajwe ko Loni izakoresha agera kuri miliyari 1 y'amadolari Amerika mu myaka igera kuri 5 iri imbere mu kunganira ibikorwa byiteganyijwe muri NST2. N'amafaranga yari gushyirwa mu bikorwa bihuriyeho n'amashami ya Loni yose birimo ibyo kwihaza mu biribwa, guhanga imirimo, guteza imbere ubukungu, ikoranabuhanga n'ingufu, kurengera ibidukikije n'ibindi muri rusange. Hanyuma rero reka duce muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbere gato yuko tuca muri Central Africa mbabwire ko hari amakuru avuga yuko ati manda ya gatatu ya Tshisekedi niho twerekeje. Ni Minisitiri wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minisitiri w'imikino n'imyidagaduro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko abona nta wundi wasimbura Felix Tshisekedi kandi ko twerekeje kuri manda ye ya gatatu. Abwira abarwanashyaka b'ishyaka UDPS riri ku butegetsi mu gace k'Akasangulu mu ntara ya Congo Central, Minisitiri Didier Budimbu yavuze ko bagiye gutangiza inkubiri yo gusaba ihindurwa ry'itegeko nshinga kugira ngo bitume Tshisekedi yamamariza manda ya gatatu. Hashize igihe igitekerezo cya manda ya gatatu itemewe n'itegeko nshinga rya RDC giteza impaka muri Rwanda n'umunyapolitike. Izo mpaka zongeye kandi kwiyongera mu mpera z'icyumweru gishize
Minisitiri Budimbu mu kumvikanisha ko Tshisekedi agomba kandi kugumaho yagize ati niba Perezida Felix Tshisekedi avuye ku butegetsi ninde yabusigira ati kandi se uwo yabuha yabukoresha iki nk'uko uyu mugabo yagiye bivuga. Budimbu yasubiyemo ibikorwa by'iterambere n'imibereho myiza avuga ko Tshisekedi kandi yagejeje ku gihugu mu gushimangira ko akwiye rero kugumana ubutegetsi. Yavuze ko bagiye gukora kandi ubukangurambaga yise tout droit na 3 cyangwa se twerekeje kuri manda ya gatatu. Bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bamaganye igitekerezo cyabo mu ishyaka rya Tshisekedi UDPS cyo gushaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo yiyamamarize manda ya gatatu. Mu mpera z'icyumweru gishize Augustin Kabuya n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka UDPS yavuze ko bagomba kandi gukora ku itegeko nshinga. Kabuya yumvikanye agira ati Mobutu yarihinduye inshuro 17, Mzee Laurent Desire Kabila yarihinduye inshuro zigera kuri 3 na Joseph Kabila yarihinduye. None ni iyihe ngingo yabuza UDPS gukora ku itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo? Mu cyumweru gishize Bahati Lukwebo umukuru wungirije wa Sena ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko yamaganye imihate yose yo kugerageza guhindura itegeko nshinga ry'iki gihugu. Mu mpera z'icyumweru gishize Sena RDC yasohoye kandi itangazo rivuga ko yitandukanyije n'ibyatangajwe na Bahati Lukwebo ko yabivuze ku giti cye. Tshisekedi uri ku butegetsi kuva muri 2019 ubwo ntaravuga niba yifuza manda ya gatatu, gusa muri 2024 yavuze ko itegeko nshinga rikwiye kuvugururwa kuko hari abo ho rifite intege nkeya. Ubutegetsi bwe buhanganye n'ibibazo bitandukanye birimo intambara mu burasirazuba bw'igihugu. Intambara leta ye ivuga ko ari ubushotoranyi bw'u Rwanda rufasha umutwe w'amaboko ya gatatu, ibyo leta y'u Rwanda kandi ikomeza kugenda ihakana. Amatora ataha muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ateganyijwe mu Ukuboza 2028 ngo manda ya kabiri ya Tshisekedi rero y'imyaka igera kuri 5 izaba ishyizweho akadomo muri rusange. Mene makuru akomeza kugenda avugwa mbere gato yuko turaza kureba ngo Mujtaba ninde ndaza kubigaruka mu makuru yacu ku buryo bunarambuye. Ariko reka maze babwire ko ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro muri Central Africa mu gace ka Bria zizije umunsi mpuzamahanga w'abagore. Ni igikorwa cyabaye ku itariki ya 8 Werurwe 2026. Ingabo z'u Rwanda zifatanyije n'ingabo zo mu bindi bihugu ziri mu butumwa bw'amahoro hamwe n'abaturage mu majyaruguru mu mujyi wa Bria mu kwiziza uyu munsi muri iki gihugu. Hanyuma sous-préfet wa mu ntara ya Haute Koto Brahim Abdullahi wari uhagarariye guverineri yatanze ubutumwa bw'ibanze ku gufata ingamba zifatika zo guteza imbere uburenganzira bw'abagore, harimo kubafasha kubona serivisi z'ingenzi mu kugera ku butabera. Ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwatangaje ko kwitabira kw'ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro mu kwizihiza uyu munsi bigaragaza ubushake bwo guteza imbere amahoro arambye no kurinda abasivili ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Mu gihe u Rwanda kandi rukomeje gutera intambwe ifatika mu kubahiriza ihame ry'uburinganire hagati y'abagore n'abagabo, RDF nayo ntiyasigaye. Muri 2007 mu gisirikare cy'u Rwanda hashyizweho ishami ryihariye rireba ibijyanye n'uburenganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo, n'urwego rufite uruhare runini cyane mu kwigisha abasirikare n'imiryango yabo ibijyanye no kurwanya no gukumira ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Rufasha mu guteza imbere uburenganzira bw'umugore ndetse no kubaka ubushobozi bw'umugore mu mirimo itandukanye. Barugize kandi bakangurira abakobwa kujya mu ngabo z'igihugu no mu butumwa bw'amahoro. Imibare igaragaza ko kuva mu mwaka 2024 abagore barenga 1500 bamaze kujya mu butumwa bw'amahoro, aho nibura 160 babwoherezwamo buri mwaka nk'uko amakuru akomeza kugenda bigaragaza. Hanyuma tujye kuri uyu mugabo Mujtaba ninde, uko nabonye ko niwe ukomeje kugira agaruka mu bitangazamakuru bitandukanye, wagizwe umuyobozi w'ikirenga wa Iran asimbuye Ayatollah Ali Khamenei w'igihugu cya Iran. Uyu mugabo rero mu by'ukuri afite amateka akomeye cyane, ariko tugiye kumugarukaho. Ninde Mujtaba Khamenei, umugabo wagizwe umutegetsi mushya w'ikirenga wa Iran? Mujtaba Khamenei ni umuhungu wa Ayatollah Ali Khamenei wari umutegetsi w'ikirenga wa Iran wiciwe mu bitero bya Amerika na Israel, yatowe umusimbura wa se. Nyuma yuko Ali Khamenei yishwe, benshi bibajije niba n'umuhungu we Mujtaba yishwe. Hashize iminsi n'amakuru, ariko kuwa kabiri ni ukuvuga ari ku itariki ya 3 Werurwe, televiziyo ya leta ya Iran yavuze ko Mujtaba ari muzima kandi ahugiye mu biganiro no gusuzuma ibintu bikomeye bireba igihugu, gusa nta kintu aravuga ku mugaragaro. Inteko y'inararibonye igizwe n'abantu 88 yemeje ko Mujtaba Khamenei agomba gusimbura se nyuma yuko uyu ashyinguwe. Bitandukanye na se, Mujtaba yakomeje kandi kuba umuntu ukigaragaza cyane, nta mwanya yigeze afata mu butegetsi, nigeze natanga imbwirwaruhame cyangwa discours cyangwa ibiganiro n'abanyamakuru, uretse amafoto ye make na video byagiye bitangazwa mbere. Gusa hashize imyaka myinshi cyane havugwa imbaraga afite nk'umuntu umwizerwa cyane se,
Inyandiko z'amakuru za leta ya Amerika zatangajwe na Wikileaks mu mpera z'umwaka wa 2000 zimusobanura nk'umuntu w'imbaraga inyuma y'amakanzu, wonwaga cyane nk'umutegetsi ushoboye kandi w'imbaraga mu butegetsi nk'uko ibinyamakuru AP byabitangaje muri rusange. Gusa gutorwa kwe n'uvuga kwa Mojtaba Khamenei gushobora kutavugwaho rumwe, byitezwe ko Amerika na Israel biza kwamagana itorwa rye. Repubulika ya Kisilamu yashinzwe mu mwaka wa 1979 nyuma y'uko ubwami bw'abasha bakuweho, kandi ingengabitekerezo yayo ishingiye ku kuba umutegetsi w'ikirenga akwiye gutoranywa kubera ibitekerezo bye ku idini n'ubushobozi bwo gutegeka aho kuba kuragwa ubutegetsi muri rusange. Ali Khamenei yavugaga gusa mu mvugo rusange zizimije ku hazaza h'ubutegetsi bw'iyi repubulika. Mu myaka ibiri ishize, umwe mu bagize inteko y'inararibonye yavuze ko Khamenei atarashyigikiye igitekerezo cy'uko Mojtaba yaba umukandida kumusimbura, gusa Khamenei ubwe ntiyigeze kandi avuga ibi mu ruhame. None Mojtaba Khamenei ninde? Yavutse ku itariki ya 8 ukwezi kwa 9 mwaka wa 1969 mu mujyi wa majyaruguru ya Mashhad. Ni umuhungu wa kabiri wa Ali Khamenei mu bana batandatu. Yize amashuri yisumbuye mu ishuri y'idini ya Alavi School i Tehran. Ku myaka 17 Mojtaba yari mu gisirikare mu gihe cy'intambara cya Iran na Iraq nk'uko bivugwa n'amakuru muri Iran. Iyo ntambara mbi cyane yamaze imyaka 8 yatumye ubutegetsi bwa Tehran burushaho kandi kwishisha Amerika n'inshuti zayo z'uburengerazuba zafashaga Iraq. Mu mwaka wa 1999 Mojtaba yagiye i Qom, umujyi mutagatifu mu ishami ry'abashia muri Islam, ajya gukomeza kandi aya masomo mu idini. Hanyuma kugeza icyo gihe ntabwo yambaraga umwenda bakuru mu idini, kandi ntabwo bizwi neza impamvu yageze ku myaka 30 atarinjira muri iyo seminari, mu gihe ubusanzwe abandi bayijyamo mu myaka y'ubugimbi. Mojtaba ni umwe mu bakomeye cyane mu idini, ibishobora kandi kuba inzitizi ku kumwemeza ati nk'umutegetsi w'ikirenga nk'uko icyo gihe byavugwaga. Mu minsi ya vuba rero, ibinyamakuru bimwe n'abategetsi bari hafi y'ubutegetsi bukuru muri Iran batangiye kandi guhamagara Mojtaba Khamenei Ayatollah, izina ry'umukuru cyane mu idini. Muri seminari z'idini, urwego rwa Ayatollah n'inyigisho zo ku rwego rwo hejuru bifatwa nk'ibyerekana ubuhanga n'ubushobozi, kandi n'ibisabwa by'ingenzi mu gutoranya umutegetsi uzakurikiraho. Ariko hari bitandukanye byabaye imbere. Ali Khamenei yazamuwe vuba vuba ku rwego rwa Ayatollah ubwo yabaga umutegetsi w'ikirenga wa kabiri muri Iran mwaka wa 1989. Izina rya Mojtaba ryaje bwa mbere mu mboni za benshi mu matora ya perezida muri 2005, aho uwayatsinze ari Mohammad Ahmadinejad, uzwi umezanguni wari ukunzwe. Mu ibaruwa ifunguye yandikiye Khamenei, wari uharaniraga impinduramatwara witwa Mehdi Karoubi yashinje Mojtaba kwivanga mu matora akoresheje abasirikare b'urwego twavuze rw'umutekano rukomeye mu gihugu cya Iran, guha amafaranga imitwe y'idini ngo ifashe witwa Ahmadinejad utsinda. Hashize imyaka 4 Mojtaba yongeye kuregwa nk'ibi nanone. Kongera gutorwa kwa Ahmadinejad kwateye imyigaragambyo ikomeye mu gihugu yiswe Green Movement. Bamwe mu bigaragambyaga basubiragamo amagambo yamagana ko Mojtaba yazasimbura se ubutegetsi bw'ikirenga bwa Iran. Mustafa Tajzadeh, wari minisitiri wungirije w'ubutegetsi, yavuze ko ayo matora ari kudeta kuri komisiyo itegura amatora yafunzwe imyaka 7, ibyo ashinja ko byakozwe ku mabwiriza bwite ya Mojtaba Khamenei. Bakanda babiri baharaniraga impinduka, witwa Mir Hossein Mousavi ndetse na Mehdi Karoubi, nabo bafungiwe mu ngo zabo nyuma y'amatora yo muri 2009. Muri Gashyantare 2012 Mojtaba yahuye kandi asaba Mousavi kureka kwigaragambya nk'uko amasoko yabitangaje BBC News Persian. Benshi biteze ko Mojtaba yakomeza politike z'amahame akazi naramuka atorewe kuzamusimbura nk'uko byavugwaga. Bamwe babona ko umugabo rero wapfushe se, nyina n'umugore we mu bitero bya Israel na Amerika ashobora kutazigera na yunama imbere y'igitutu cy'ibihugu by'iburengerazuba, gusa akazagurwa n'inshingano zikomeye zo gukomeza kandi kubaho kwa Repubulika ya Kisilamu no kwemeza u Rwanda ko ari we muntu nyawe wo kuyobora iki gihugu. Ubushobozi bwe mu gutegeka ntiburasuzumwa, kandi ibitekerezo ko Repubulika irimo guhinduka ingoma iragwa bishobora gutera Rwanda gutishima. Nyuma yo gutorwa, Mojtaba ubu ni umuntu uhigwa kuko Minisiteri y'Ingabo yavuze ko uzasimbura Ali Khamenei wese azaba nta kabuza ari intego yo kwicwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse
n'iki gihugu cya Israel bakomeje kugenda bifatanya muri iyi ntambara bakomeje gushoza ku gihugu cya